mi lɛ nöŋ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ, ti kɔn kɛ report ni ti ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɛ lär ɛmɛ. Go̱r jɛn ɣöö dee kɛ nyuak a yɛ kɛɛl. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV channel, go̱r jɛn wä ji̱n dee subscribe kä dee notification bell dee jɛ tuany kɛ mi te mi ci bɛ rɛy gua̱a̱th dee cua mal a cupɛ kɛ ji̱. Banɛ mɛn daanɔ lɛ rɔɔd gua̱a̱th ɛn banɛ jɛ liŋ, ti kɔn kɛ report dee kɔn kɛ liŋ kiɛ dee kɔn kɛ ŋa̱c. Report nhiam mɛn go̱rɛ bä nyuak a yɛ kɛɛl, dee la kui̱ commissioner Lɛr Jɔthuan, commissioner Lɛr Jɔthuan ala commissioner duŋ Maiwut County. Ci kɔn dial ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ca jɛ kam raar kä ti ji̱n. Report ɛmɛ, report nhiam bä nyuak a yɛ kɛɛl kɛ kui̱dɛ. Cɛ bä raar in jɛn, tëëkɛ jɔw mi ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ, mi gɔr bä kulɛ nyuak a yɛ kɛɛl. Peth ti diaal tëë cɛ naŋ rɛy ti jɛn kä Blue House, kä Juba. Gua̱a̱th i̱ ca jɛ pɛl thi̱n cɛ wä rɛy wec kä Malakal, kä duɔl mi ca duɔl ni jɛn gua̱a̱th i̱ dan i̱ ti kuaŋ cuɔral i̱ ti kuäärä. Kɛ kɔr kɛ mi ca jɔ guany ni wä jɛn i̱ cɛ SPLA-IO cɛ jɛ join piny dak kɛ Machar. Tëëkɛ WhatsApp message ti ca jek ti lat i̱ kum jɔr kɛ kɛ. And then, cu jɛ let kä jɛn i̱ ba jɛ joc ɛnɔnɔ. Joc ɛ ca joc kɛ jɛ ni ca yiɛn i̱ jɛ lo ca yiɛn rɛy wec, kä Juba. Mi ca naŋ kä Blue House. Ɛn tɛmɛ cɛ jɔɔc guan ɣöö, mi ca jɛ luny kɛ kɔn tin pay wä ca jɛ luny kä Blue House, lo cɛ lɛ ŋot, lua yienä, cɛ bɛ raar cɛ dɛ mi ŋäc kɔnɛ. Jɛn ɛn gua̱th i̱ dan i̱ ca jɛ joc kɛ jɛ. Cɛ lɛ tiɛ thilɛ ram mɔ mi ca kuany kɛ gua̱dɛ la commissioner. Ɛnɔnɔ. Ŋäc kɔn dialɛ. Okay. Gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ warɛga mi ca gɔ̱r bä nyuak a yɛ kɛɛl. Warɛga mɛn gɔ̱r, kuäär pay kuany ala kuäär Upper Nile, ni Jacob Dollar. Jacob Dollar kɛ warɛga mi ca gɔ̱r ɛn jɛn, ca gɔ̱r ɣöö nɛnɛ, lifting the suspension of commissioner of Maiwut County, Upper Nile State. Ala wä ci kɛn, ta̱yɛ dan i̱ ca Lɛr Jɔk ca jɛ woc kɛ jɛ, kɛ ca jɛ suspend ni, by the way. Ɛnɔnɔ. Alo ca la do jɛn, tuɔgɛ, kɛ ni̱n ti, kɛ order mi ca thop jɛn wut cual kɛ mɛ, Jacob Dollar. Wa ca Lɛr Jɔthuan, Maiwut County Commissioner kä Upper Nile State. Ɛnɔnɔ. Mi bä kuɛn nan warɛga mɛni kɛɛl kɛ yɛ. Let me just simply read it and then banɛ kulɛ ruac kɛ mi dan lɛ rɔɔdɛ. Okay. This order shall be cited as Gubernatorial Order number 2/2025 for lifting the suspension of Commissioner of Maiwut County, Upper Nile State, and shall come into force on the date of its signature by the governor. In exercise of power, conferred upon me under article of the Transitional Constitution of Upper Nile State 2011, and in reference to Presidential Decree number RSS/RD/J/356/2025, dated 3rd of October 2025, I, Jacob Dollar Root, the governor of Upper Nile State, do hereby issue this gubernatorial order number 2/2025 for lifting the suspension of Honorable Ler Jothwan, Commissioner of Maiwut County, Upper Nile State. He has to resume his normal duties with immediate effect. Issued under my hand and the seal of Upper Nile State Government of this 11 days of the month of November 2025. Jacob Dollar Root, Governor of Upper Nile State. Warɛga kui̱n yɛ mɛ, jɛn warɛga dan ca gɔr, Jacob Dollar. Gɔr ɛ Jacob Dollar, kä gɔr ɛ jɛ, la kɛ locdɛ, kɛ Honorable Ler Jothwan, Commissioner Maiwut ɛn ɣöö bɛ kɔm bɛ nyɔk mi tuɔɔk jɛ. Ɛnɔnɔ kɛ warɛga mi ca gɔr, kɛ cäŋ ɛ 3 kä pay 10, ruɔ̱n 2025. Jacob Dɔl Rut wa cɛ lɛr jɔ thuan cɛ nyɔm loc jɛ guäthdɛ ala kuäär duŋ kiɛ Maiwut County Commissioner ce̱tkɛ gua̱th i̱ dan i̱ ca yiɛn kɛ jɛ thilɛ kuäär mi ca kuany. Right now ca jɛ loc rɛy latdɛ, la wä cɛ la commissioner tɛmɛ. Cɛ commissioner cɛ nyɔk mi koc jɛ resume ce̱tkɛ mɛ cia liŋ gua̱th mi so dee la jɛn lɛr nhiam. Lɛr dee diɛn gua̱th mi mi nu kɔn thin, canɛ ruac kɛ kui̱ kumɛ SPLA-IO. Banɛ kulo kɛ tin kɔkiɛn. Kumɛ SPLA-IO ca la do̱ kɛn ci kɛn commissioner da̱ŋ ŋuan ci kɛn kɛ kuany. Kɛn commissioner da̱ŋ ŋuan a tɔ, kuany kɛn kɛ rɛy wec kɛ Unity State. Unity State, jɛn gua̱th dan kuany kɛ thin. Kä ram dan wa ti kɛ luaŋ kiɛ kuany ni ti wut ɛ cual kɛ mɛ Nathaniel Oyet Perino. Nathaniel Oyet Perino cɛ order cɛ jɛ thop ɛn ɣöö cɛ kuäär da̱ŋ ŋuan kä kumɛ SPLA-IO cɛ kä kuany kä Unity State. Nɛmɛ ca lat ɣöö jɛn the first time, by the way. First time kä Unity State ɛn ɣöö ba jɛ kuny kuäär. Kuäär in kɔn ti la kuäär SPLM-IO. Kɛn kuäär a tɔ wa kɛ kuäär ya la lät, kä ca diec ni ben ca kɛ nyɔk mi kua jɛ promote. Bä kɛn county commissioner in pay kuany Nathaniel Oyet gua̱a̱th ɛmɛ bä ciöt kɛn bä kɛ lat yɛ ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ kuany kɛ jɛ. Acting chairman kä commander in chief Nathaniel Oyet Perino cɛ jɔw cɛ jɛ thop kiɛ cɛ warɛga cɛ jɛ gɔ̱r ni wä nɛnɛ. Cɛ kuäär da̱ŋ ŋuan kä local leadership wa jɛn cɛ kɛ reward kɛ ta̱a̱ dan cuŋ kɛn kɛɛl kɛ jɛ kɛ kumɛ SPLA-IO. Kɛn kuäär tɔ tin pay kuany tin pay la lät, cɛ ram mi cual kɛ Colonel James Yuac Badiŋ, cɛ jɛ kuany ala commissioner duŋ Lɛr County. Cɛ Colonel Stephen Gai Riek, cɛ jɛ kuany ala commissioner duŋ Panyijiar. Cɛ kuany, cɛ wun mi cual kɛ Colonel Majok Chol, cɛ jɛ wuc, Majok Chol diɛw jɛ ram dan la kuäär wun. Nyɔk cɛ Colonel Beny Makon Chany, cɛ jɛ kuany ala commissioner duŋ Koch County kä Unity State. Kä cɛ Colonel Tito Gatmai Puk, cɛ jɛ kuany ala commissioner kä Mayandit County. Kɛn kuäär da̱ŋ ŋuan a ti kɛ kuäär a ca kuany ni wä kɛ commissioner ɛ kumɛ SPLA-IO. A nyɔk bä cɛ ci kɛn dee in ti ŋuan loŋ kä kumɛ SPLA-IO ci kɛn kɛ moc kɛ promotion. Ɛnɔnɔ. Ca kɛ moc kɛ promotion kɛ wä kɛn bi kɛ lät SPLA-IO bi kɛn kulɛ lat. Kɛ ŋäc kɔn diaal ni wä kumɛ mi go̱r jɛn wä ba wä nhiam la na la ka kuany kɛ. Kɛn ɛ tɔ kɛn ɛ ti kɔn tin bi lät bi kɛn kɛ kulɛ lat. Kɛn ɛ ti kɔn ti la officer tin ca kuany kiɛ ca promote. Nathaniel Oyet, kiɛ cɛ moc kɛ luaŋ. Major General Tito Gatmai Puk cɛ jɛ promote. Raradiɛn, wut diɛn cɔal Captain Stephen Gai Riek cɛ jɛ promote, cɛ James Yuac cɛ jɛ promote, cɛ Bany Makok cɛ jɛ promote, cɛ Major Chol Pot cɛ jɛ promote. Kɛnɛ diaal ti wa ca kɛ promote kɛ mi cɔali Colonel kɛnɛ Lieutenant Colonel. Kɛ raŋ tin kɔn ca kam kɛ rɛy kumɛ kɛ SPLA-IO. Ɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ, dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ni kɛ gua̱th dan ɛ ca Dak Machar mëë ca jɛ yiɛn kɛ jɛ. A ci Nathaniel Oyet cɛ go̱r ɣöö bɛ structure duŋ kumɛ SPLA-IO bɛ kɛn diaal bɛ kɛ organize. Ŋäc yɛn ɛ kumɛ ca jɛ däk kɛ Kiir Mayardit, right? Ɛn kumɛ SPLA-IO. Kɛ ɣöö thil radɔdiɛn mi nɛy diaal mi ca kɛ yiɛn ni right now di derɛ thil mi cɔali kumɛ SPLA-IO. Kɛ ɣöö ci nɛy ti cikɛ ci Nathaniel Oyet cɛ rɔɔdɛ bar i̱ wec, a jɛn mi kulɛ tekɛ ɣöö tämɛ bɛ tekɛ ti ba la̱t. Otherwise dee thil ti dee la̱t. A jɛn mi lar kɛ Nathaniel Oyet lar kɛ jɛ tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ la̱t ɛ bum bum da̱rä lɛ dee kä kumɛ SPLA-IO ɛn ɣöö bɛ ŋot rial lɛ kumɛ SPLA-IO kɛ kɔn ɛmɛ jɛn cɔalɛ structure. Ɛn structure ɛmɛ jakɛ nɛy tin kɔn ti la SPLM kɛnɛ SPLA kɛ ɣöö bi kɛn order ɛn ca nööŋ kä kumɛ SPLA-IO bi kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r. So that is mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ dan guic kɛ jɛ. Jɛn gua̱th ɛmɛ ca announcement cɛ nyɔk mi lätdɛ jɛ cɛ Lieutenant Colonel Chol Pot cɛ jɛ kuany ala deputy military spokesperson kä kumɛ SPLA-IO. Military kiɛ deputy military spokesperson kä kumɛ SPLA-IO rɛy wec kä Unity State cɛ jɛ kuany ala ram ɛmɛ bɛ lɛr bɛ ka latdɛ ɛnɔ rɛy wec kä Unity State. A wa rɛy wec kä Unity State ti kɛ kɛ riɛk raan information mi la lɛr la ka lat kɔn tɛmɛ la ko̱l kɛn tuɔɔk ca ka lat kin full. Thilɛ mi gua mi la liɛŋ kɛ ni dial kɔn tin goro de liɛŋ kɛ kui̱ kumɛ SPLA-IO kä Unity State. Kɛ ŋäc kɔn Unity State la na rual thin ca. Ɛnɔnɔ. Ci Nathaniel Oyet cɛ order mɛ cɛ jɛ thop. General Nathaniel Oyet cɛ kumɛ SPLA-IO cɛ political control cɛ jɛ rialikä ko ba ni dial kɔn lat kɛ rodiɛn ba kɛ maintain kiɛ ba kɛ rialikä. Jɛn duɔp dan ɛn ci Nathaniel Oyet cɛ goro ti dial bik wä kɛ jɛ. Wanɛ mɛ ɛ jɛn cɛ ŋa nhiam kä Unity State ɛ first major SPLM-IO restructuring kä Unity State. Mi kɛn mi tuɔɔk ɛ tuɔɔk ni kɛ 2018. Mi kua peace agreement kua jɛ tha̱a̱ny ɛ kumɛ Kiir Mayardit kɛnɛ kumɛ Dr. Machar. Thilɛ reshuffling mi ca mi lat kɛnɛ itin kɔn ti la ji̱ SPLA-IO kä dhɔr cual kɛ mi Unity State. So nɔmɔ ɛ mi cɔɔd ɛ lat cɛ mi ŋäc kɔnɛ, you know, mi guic kɛn wä ɛ mi gua loŋ, you know, ko gori jɛn wä bi South Sudan, bi SPLA-IO bɛ tekɛ ta̱a̱ mi bɛ ce̱tkɛ kum tin kɔ̱kiɛn. Nɔnɔ ko mi ca buath kɛ bɛ kɛ jɛn wä deri dial dee kɛ jiɛk. So jɛn mi lat kɛ lɛ dial tini. So nɛ mɛ report mi dee yɛn liŋ kɛ ta̱a̱ dan in ca kumɛ mi ruac kɛ Dr. Machar ca nyɔk mi rial kɛ jiɛk. Nɔmɔ dɛr guan wä di yɛn liŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ report mi banɛ nyuak kɛɛl mi lɛ rɔɔdɛ kɛnɛ ti kɔn ti rɛy ki Juba. Report mɛ ba la rual diɛw jɛ cia ji̱ liŋ bani already, but go̱r jɛn wä bia ji̱ liŋ wä gua. Ca comedian ca jɛ yiɛn, diɛw jɛ comedian ca liŋ kiɛ comedian mi lɛt ki TikToker, ala ran TikToker, jɛn tëëkɛ live video mi ci kɛn lat, you know, diɛw kɛ jɛ pan, kiɛ pan kä jɛ, you know, no. Ɛ live video mɔ ci kɛn President Salva Kiir Mayardit ci kɛn ɛ kueth thin. Kɛn ɛ ti kueth kɛ Salva Kiir Mayardit cikɛ Nuɛri kä cikɛ ji̱ Equatoria, but kɛ ja̱a̱ŋ kä rodiɛn. Rual mɔ bi kɛ kɔr kɛ mi ca wut ɛ cual kɛ mi Bol Mel ca jɛ kueth. Bol Mel diɛw jɛ cia jɛ nɛn cɛ tekɛ gak kɛnɛ wut ɛ cual kɛ Ateny wä kɛ Ateny diɛw jɛ mi liŋ jɛ ni kɔn lat kɛ rodiɛn. So rɛy rɔl kɛn mɔ ci na wä koodi, ci Kiir Mayardit cɛ ram mi mɔ mi ci corrupt cɛ jɛ kuany rɛy kumɛ kädɛ. Kä cɛ jɛ moc kɛ position mi di̱i̱t mi la first, mi la vice president. Ca guic ɛn ɣöö ɛ ram mi mɔ mi ci corruption cɛ jɛ la̱t cɛ million kiɛ billion dollar cɛ kɛ cam kä road project mi kɛn thuɔ̱k, you know, mi ka̱n rialikä kɔ ŋäc kɔn ɛn ɣöö Kiir Mayardit ni wal cɛ wut cɔal mɛ Bol Mel cɛ jɛ kiɛth ɛlɔ̱ŋ diɛw ŋäc kɔn dialɛ. Cɛ jɛ kiɛth ɛ jɛ ram nan ɛ kam all the project tin la̱tkɛ, but project ni thilɛ mi ci wee. Ɛn project la ja kam kära ba yok ba kam rar, but after that ba yok ba kɔ cam. So ci Bol Mel cɛ la ram mi mɔ ŋa̱c kɛn ɛ loŋ ɛn ɣöö lɛt ɛ cari. A jɛn ɛ ko popularity ko jɛ lɛ jek kɛ jɛ. Ɛnɔ ko jɛn ci ram mi mɔ mi la senior SPLM ki SPLA. Kɛn i̱ dial kɔn tin ci struggle kä liberation struggle. Wut cɔal kɛ mi Bol Mel kɛn ɛ struggle. But cɛ wee ta̱a̱ ɣöö cɛ jɛ jek kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci Kiir cɛ jɛ trust kɛ jɛ. Mi jak Kiir kɛ ɣöö ti diaal bɛ kä ran through Bol Mel. So mëë ca Bol Mel cu kiɛth ɛn ɣöö jɛn tëëkɛ yio̱w ti cia nyiŋkɛ, ɛ kɛn kuak South Sudan tin kɔn ti la resource ni. Kɛn kol ɛ use. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan kua Bol Mel kua ilɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Mi ci duɔ̱ɔ̱p tuɔɔk ko ca ŋa̱c ɛn ɣöö Bol Mel cɛ corruption cɛ jɛ lat right now, cäŋ a kuak ca kɛ freeze wi̱ny muɔ̱n dɔ̱diɛn, ca kuak, of course, I can say it ɛn ɣöö nɛnɛ, jɛn ca jɛ sanction ɛn Bol Mel. Ci ram mi dee wä raar ca sanction kɛ corruption. Wa cɛ billion of dollars cɛ kɛ misuse kä South Sudan. Ɛ nyɔk, ɛ rual ku kɔn la liŋ ɛ right now kä kui̱ Bol Mel. Bol Mel ɛ wa cɛ Uganda Defense Force. Deni Uganda cɛ kɛ moc kɛ yio̱w cɛ kɛ fund. Kɔn all the billion dollar kɔn bath rɛy wi̱c kä South Sudan yɛn wä kɛn wä kɛ kɛ kum Uganda. Wä kɛn kä deni Uganda. Mëë ca guic ɛ kɛn ni wä ci Bol Mel, ɛ Kiir Mayardit ni wä Bol Mel tëëkɛ power. Mëë ko dan, mëë ci riɛk, mëë cɛ tuɔɔk, mëë cɛ jɛ kuany la vice president. Ci kɔn dial ŋa̱c ni wä ci Bol Mel cɛ kum Uganda cɛ jɛ no̱o̱ŋ rɛy wec. Kä South Sudan kä Juba. Right now, they're still there. And then after that, cu tok kɛ mi ko kɛ deploy kä some areas. Gaŋ kɛ power in kɛnɛ Kiir Mayardit. Cu yio̱w ti ŋuan cu kɛ yuɔr piny ti kä mɛ ji̱ Uganda. Ti la ji̱ Uganda ram kɛ la ja mocɛ kɛ 200 US dollar per day. Lom lunɔ mi ŋi̱ tam 200 tam 30 day dee la yio̱di ko 200 ɛ cɛŋ kɛl. Which mean that ɛn dee kɛl kä ruat di ni SSPDF ram kɛl kɛpɛ kɛ yio̱w ti cop kɛ 6,000 US dollar. Kä 6000 US dollar. Gua̱n mi mɔni din kɔla dini SSPDF thil ram mi kɛp rial mi ce̱tkɛ nɔ. Cäŋ, okay, mi kɛp rial kɛl, which mean that dee raan a kɛp kɛ ŋu, mi kɛp rial kɛ cäŋ kɛl. Dɔ̱ŋ dee thil dollar jek. But you can get your thought, cäŋ that length, ci kɛn cop, ki that range. Kodi, ci yio̱w diaal cakɛ wol ŋa, cakɛ wol kum Uganda. Kɛ ɣöö ba kumɛ Kiir Mayardit kɛnɛ Bol Mel ba jɛ gaŋ. So right now, cɛ cu tuɔk ni wä nɛnɛ ca Bol Mel kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ci na break kɛ kui̱dɛ. Mëë dan cɛ road project cɛ jɛ yar, cɛ yio̱w cɛ kɛ yar. Ɛn tɛmɛ cɛ lɛ ben ko lɛl lɛ jur ji̱ Uganda. Right now cɛ ku tuɔk ni wä Bol Mel kɛ jɔw ca la da teny wä ga teny. Bol Mel jɛn ci ram mi mɔ mi la ran siasa kɛ. But nhɔka jɛ Kiir ko cɛ yio̱w ti ŋuan. Ti riɛŋɛ family duŋ Kiir Mayardit riɛŋɛ kɛ kɛ yio̱w. So ca cu guic ɛn ɣöö Bol Mel, duɔ̱ɔ̱p dan cɛ wä thi̱n, cɛ luaŋ cɛ ji̱ ko nhɔkɛ jɛ, ɛ ji̱ South Sudan. Ji̱kɛ jɛ kɛ yio̱w. Ɛ ca ji̱ nyɔkɛ mi guany kɛ jɛ bɔni ɛ wut cɔal kɛ mɛ Ateny Wek Ateny ɛn ɣöö cäŋ ni da̱ŋ wäl cɛ kɛ dee jek. Te dee Bol Mel dee support. Reason dan la ra riet mɔ kɛ jɛ ɣöö di. Ca ŋa̱c ɛn ɣöö Bol Mel cɛ la ram mi mɔ kɔk ni nak kɛ yio̱w. La ji̱ a kɔk kɛ yio̱w kɔ bi kulɛ nhɔk. So nɛ mɛ wa yɛrɛ integrity duŋ South Sudan. Ko ram mi la juɔr kɛ kɛ yio̱w, and then bi cu nhɔk. We mean that mɛ run bɔ, bɛ di jiɛk bɛ kɛ lat bɔ ni ko nɛ kɛ na. So nɛ mɛ ci rual mɔ yu tuɔk. Then kɛ kɔr mi ci rual mɔ cɛ tuɔk, ci jɛn nyam mɛ, mi ku kɔn ruac kɛ kui̱dɛ mɛn tämɛ, mi la TikTok, ci kɛn wä kɛ live video kɛ TikTok. Kɛ ja̱a̱ŋ kɛ rut in. So kɛ thok ja̱a̱ŋ gua̱th a rual na kɛ kui̱ Vice President Doctor Benjamin Bol Mel kɛ ta̱a̱ dan ɛn cɛ corrupt kɛ jɛ, cɛ yio̱w South Sudan cɛ kɛ misuse, and then cɛ na wä ni ko bi nyam bɛ wä kui̱. Cɛ Kiir Mayardit jiök ɛn ɣöö Kiir ɛ cuɛr mi tiw kɛ kɛp mi di̱i̱t, a big thief wearing a hat. Mi kuɔlɛ refer kä ŋa? Kä President Salva Kiir Mayardit. Riet mɔ kä ruadɛ cɛ ja̱a̱ŋ diaal cɛ kɛ triggered. Ɛ kɛn ɛ ŋu mi lar nyam lar ɛ riet mi ce̱tkɛn ɔ? Ɛŋu mi lar Kiir, ɛŋu mi kuɛth ɛ President Salva Kiir Mayardit kɛ jɛ mɔ? Nyam ɛ cualɛ Amas Jok, Amas Jok jɛn tëëkɛ run 33, la run dɛp kädɛ. Jɛn cɛ kueth, cɛ President Salva Kiir Mayardit cɛ kueth live kä TikTok. A jɛn a dan ɛn lo̱k ja̱a̱ŋɛ. Ɛn wen ɛmɔ a wa ci National Security Service cikɛ yo̱ jiɛn, ci kɛn nyam ɛ wä go̱r gua̱th dan tëë thi̱n. Nyam ɛ wa jɛn cɛ jiɛn cɛ wä kä thɔŋ piny, cɛ tëë gua̱th thil wun kä mi cɛ wä thi̱n kä thɔŋ piny. Kä thɔŋ piny area. Ɛn gua̱th ɛmɔ mi ci ji̱ National Security ca kɛ notified ɔ, ɛn ɣöö nyam ɛ ja gua̱th ɛmɛ nɛ kä location ɛmɛ. Ɛnɔnɔ. Kɛ jɛn kui̱ comment kɛn ɛmɔ min cɛ thop. Ɛ wan wen ɛmɔ cua nyam ɔ cua i̱ wä kɛp. Ɛ ji̱ National Security Service ti jäl kɛ biɛn di car, ɛnɔnɔ wa jɛn kap diɛn kɛ nyam ɔ ni ci kɛn ɛna. Nyam ɔ te mi ruac kɔn ɔ, ci ciɛ man jɛ la ni wä kuac kɛ gua̱th dan ti thi̱n. Kuac gua̱th dan ti thi̱n, kuac gua̱th dan ca naŋ thi̱n. Kɛ ji̱ National Security Service yɛn ɛmɔ, ci kɛn ɛ yɛn gua̱th mi ca ŋäc. But report cɛ jɛ gua̱th ɛmɛ kɛ kui̱dɛ, i̱ wa kuac kɛ gua̱th dan ca naŋ thi̱n. But ɛ wa kɛ kɛn nɛy ti kɔn ti la dee ni Kiir Mayardit. Ɛ wa jɛn yan kɛ jɛ i̱ ko jɛn cɛ Salva Kiir Mayardit cɛ jɛ kuɛth kɛ riet, i̱ Salva Kiir Mayardit ɛ cuɛr mi la tin wi̱cdɛ kɛ kumɛ. You know? So mi ci tɛn ɛmɔ, a jɛn dan a ca lo̱k kɛ jɛ. Right now, ci na kulɛ ruac ni wä nɛnɛ. Kä South Sudan mi ci riet lo tëë mi latdi, you know, ko ci kɛn argument ca jɛ luäŋ debate. Mi na wä kä debate. Kɛ kui̱ kumɛ kɛ ta̱a̱ dan jiäk na kɛ jɛ, you know. Ca jɛ luäŋ tëë ni ŋuan ci luäŋ ni ti kɔn, especially dee ni ci kɛn a luäŋ kɛn go̱r jɛ ni wä ba ji̱ yɛn kiɛ ba ji̱ duecɛ kɛn kiɛ ba ji̱ näk. Like, they are trying to discipline you. But somebody who discipline you in the wrong ways, cɛ ji̱ dee min convince. That person cannot never convince you, you know. So ram mi mɔ jɛn i̱ ɣöö, let me make you fear me. Ko biɛ kulɛ luɔth, ko ci statement like that bi lɛ nyɔk tomorrow. No, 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 no. I'm telling you, ram mi mɔ mi wi̱i̱ intimidate kɛ duɔ̱m cɔl lun ŋɛth ɛn ɣöö ram mɔ cɛ ji̱ bi respect mɛn gua̱th ya jɔr. Ɛnɔnɔ. So ci mi ci dun ɛmɛ cɛ tuɔk. By the way, riet cɛ jɛ lar kɛ thuk kɔaini. Riet lar jɛ kɛ Dinka language. Ɛn nyamɛ. Lar jɛ kɛ Dinka language. Cɛ jɛ lar kɛ thuk English. Lar jɛ kɛ thuk diɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Ca nyamɛ ca yɛ cu yɛn. Right now mi ruac kɔnɛ, argument mi di̱i̱t ja thi̱n kɛ ta̱a̱ dan ɛn yɛn a kɛ jɛ kɛ South Sudan. La ja̱a̱ŋ right now mi ruac kɔnɛ, cikɛ kun yɛn la thuɔk ɛn ɣöö Kiir mi lätdɛ, cikɛ Nuɛɛri kɛ rɔ̱diɛn lätdɛ jiäk. Lätdɛ kɛ jiäk ɛmɛni ja̱a̱ŋ kiɛn ɛn kɔn tin kua jɛ. Lo̱k kiɛ nɛy ti kɔn ŋäc ɛn ɣöö Kiir Mayardit mɛ gulɛ lat mi jiäk. By the way, Ateny Wek Ateny cɛ report cɛ jɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ, I was reading his message, tëëkɛ article mi cɛ gɔ̱r. A jɛn i̱ ca moc kɛ run da̱ŋ dhieec kɛ tëkdɛ. I̱ ca jiök i̱ ba ji̱ näk diecni. Ɛnɔ, kä report mi cɛ gɔ̱r. Ŋäc kɔnɛ, Ateny Wek Ateny ku kumɛ Kiir Mayardit ku ɛ support. Cuŋɛ kɛɛl kɛ nyaa Kiir Mayardit na dut Salva Kiir Mayardit. Ɛnɔ. Ala statement ni cɛ mɛk a wa cɛ Adut cɛ jɛ liak ɛlɔ̱ŋ, cɛ Bol Mel cɛ jɛ lat jɔr. So in that moment, jɛn mi kulɛ ti kɛ ruany diaal ti liŋ kɔn ɛn tämɛ lo, nɛy ti ŋuan, ci na gak kɛ Ateny Wek Ateny ni ɣöö cɛ vice president cɛ jɛ lat jɔr, cɛ kulɛ jiök ɛn ɣöö vice president puɔ̱nydɛ jɛn cäŋ ɛ bottle of water kɛnɛ jɛ min kɔak. Ɛnɔnɔ. Kɛ yio̱w kam ŋäc jɛ lɔrä baŋ bäth. Ci ɣöö tëëkɛ mi di̱i̱t mi cɛ lat mi dee kulɛ liak kɛ jɛn ɣöö cɛ nɛmɛ cɛ jɛ lat. Jɛn nɛmɛ ci cuɔ̱ŋ. So nɔmɔ ɛn tämɛ right now rual na kɛ jɛ kɛ Ateny Wek Ateny. Kɛ rap mi mɔ mi liak kumɛ ja̱a̱ni, but right now, ja̱a̱ŋ kä rɔ̱diɛn rual kɛn kɛ ta̱a̱ da̱a̱n wee kumɛ kɛ jɛ. Ko kɛn ɛn tämɛ yar kɛ country. Yar kɛ country ŋa, kumɛ Kiir Mayardit. Wa Bol Mel, especially mi caŋ ɛ kɛ kɔn in te pay, by the way, Bol Mel ca jɛ dee wocɛ ni, diɛw jɛ cia jɛ liŋ. Ca Bol Mel ca jɛ dee kap. Even up to now, mi ruac kɔn ɛn tämɛ, there are things, message ti lat kɛ on social media nɔ, diɛw kɛ jɛ cɛ kɛn nɔ ba Bol Mel ba jɛ woc, gua̱th ya benɛ. Tënɛ lat bɔn wä nɛnɛ. Bol Mel mɛn ca dee woc kɛ jɛ jɛ nɛ. Bol Mel, jɛn, wa ca jɛ dee woc kɛ Kiir Mayardit. Ram mi mɔ kua nyier mi la randɛ. Wa ci jɛ lɛ la woc. Jɛn ta̱a̱ dan nɛn yɛn ɛ jɛ. Tëëkɛ Nuɛr la kuany ni kɛ Nuɛr mi lo̱kɛ. Bi jɛ la kɛ top government position. For example, dee kɔn cu kan ni kɛ Simon Kun Puɔc. Simon Kun Puɔc ci Nuɛr ŋuan cikɛ rual kɛ jɛ. But right now jani ca la nhial a kuäär mi di̱t. Mëë dan ci na nyɔk kɛ ka̱ny nhial kɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛy. Mëë na ka̱ny nhial kɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛy Nuɛr lo̱k kɛnɛ. Kɔaŋ Cuɔr Alɛy jani tämɛ. Kɔaŋ Cuɔr Alɛy ca kuany alɛ deputy chief defense tëë ni nhial. So whoever mi nyiɛrkɛ ɛ nɛɛkɛ la Kiir Mayardit jɛ ram mɔ la use mɔ kɛ ŋɛ jɛ ram mɛ cɛ jɛ bi la betray run. So jɛn ta̱a̱ dan lɛt ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ. So report ɛmɛ derɛ wee kä yɛ, ban lɛ jek yɔ kɛ gua̱a̱th ɛn bee kɔ bi kɔn in kɔn tin la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn banɛ kɛ liŋ kɛɛl. Tämɛ canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tin la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn wi̱c kä South Sudan kɛ ŋuni bi nyɔk luny jɔk kɛ video rɔ̱diɛn ɛn bia ti kɛ mal, bye bye.